Please, if, Go raibh maith agat, a Leas-Chathaoirligh, agus Aire, arís, tá fearadh na fáilte romhat. Tá sé i gcónaí fíor-álainn Gaeilge Thír Chonaill a chluinstin sa teach seo. Gaeilge, b'fhéidir, deireann a lán daoine, an Ghaeilge is binne nó is deise in Éirinn, ach tá sin doiligh a rá i ndiaidh óráid ó an Seanadóir Uí Chéidigh ansin. Bhí, luaigh Páidí an Fáinne Úr agus cosúil leis féin caithim an Fáinne Úr beagnach gach achan lá taobh istigh den teach seo agus taobh amuigh chomh maith. Ar a chéad lá ins an áit seo agus sílim go léiríonn seo an stair agus an saibhreas agus an oidhreacht a bhaineann leis an Ghaeilge agus cé chomh lárnach, mar a luaigh tú féin agus cainteoirí eile, dár saol í an teanga. An chéad lá ins an áit seo agus chéad lá s'agam i Halla na Cathrach, Bhéal Feirste chomh maith. Tá cineál sean art s'againne, sean heirloom sa chlann agus ní níl mórán cineál luachair ó thaobh airgeadais i gceist leis ach sna 1940idí bhí mo sheanathair, Séamus Mac an Bheatha, imthreorannaithe ar an long phríosúin Iolrada. He was interned on the Iolrada. Agus na cimí ansin, tháinig siad le chéile agus d'fhoghlaim siad agus theagasc siad an Ghaeilge dá chéile. Agus nuair a bhain siad an leibhéal proifisiúnta amach agus iad imthreorannaithe, rinne siad fáinne as na píopaí copair a bhí ar an long. Dar ndóigh, ní raibh ór ar bith acu ar an Iolrada sna laethanta sin. Ach nuair a tháinig siad amach agus nuair a scaoileadh saor iad, chuaigh siad uilig chuig an seodra agus fuair siad an copar seo curtha in san ór. Agus sin sin rud a chaithim. So b'fhéidir ar an seachtain seo chugainn nó ar an lá atá Páidí a mholadh dúinn go caithfidh mé an fáinne sin ar an lá sin chomh maith. Cúpla rud b'fhéidir níos dáiríre a rá, a Aire, agus tú anseo linn. Dar ndóigh, cuirim fáilte roimh Bliain na Gaeilge mar creidim go mór i luach agus i dtábhacht ár dteanga náisiúnta. Is mór an trua é nár thug an Rialtas maoiniú sa bhreis leis an bhliain speisialta seo a chomóradh. Tháinig an maoiniú ó bhuiséad Foras na Gaeilge. Bhí orthu airgead a bhaint ó tionscadail eile níos dofheicthe dár bharr. Léiríonn sé seo an cur chuige atá ag an Rialtas ó thaobh na Gaeilge de ar an drochuair. Béalghrá agus cur i gcéill cuid mhaith den am. Ach maíomh go bhfuil an-chuid á dhéanamh acu ach ag an am céanna ag gearradh siar ar seirbhísí do mhuintir na Gaeltachta agus lucht labhartha na Gaeilge. Cuir i gcás an bád farantóireachta a bhfuair muintir Thoraí, seanbhád míchuí agus cuma caite air le freastal ar phobal beo Gaeltachta. Seo siombail eile oiriúnach don tslí ina mbíonn an Rialtas ag déileáil le riachtanais mhuintir na Gaeltachta. Is maith an rud é an Ghaeilge a mholadh agus tá agus na na tréan-iarrachtaí atá ag déanamh ag an-chuid daoine a mholadh. Ach ní dóigh liom féin go dtuigeann roinnt ball den Rialtas an phráinn atá i gceist leis an nGaeilge agus an Ghaeltacht ach go háirithe. Muna bhfuil muid ionraic faoin fhadhb ní bheidh muid in ann dul i ngleic léi agus aithním agus deirim anseo go creidim go dian, a Aire, go bhfuil tusa ag déanamh do fíordhícheall dul i ngleic ar do chomhghleacaithe maidir leis an Rialtas. Ba mhaith liom agus creidim go bhfuil ardmholadh tuillte ag Conradh na Gaeilge agus b'fhéidir níos tábhachtaí arís na grúpaí agus na eagraíochtaí uilig atá ag glacadh páirt i Seachtain na Gaeilge agus Bliain na Gaeilge atá ag iarraidh a bheith gníomhach agus bríomhar ó thaobh úsáid agus feiceálachas na Gaeilge fud fad na tíre agus tá sé tábhachtach a luaigh gur imeacht uile-Éireannda agus imeacht domhanda í Bliain agus Seachtain na Gaeilge. Beidh, tchíonn muid anois mar gheall ar na meáin sóisialta, tchíonn muid pop-up Gaeltachtaí ar fud na cruinne, ó Hong Kong go Nua Eabhrac go Bhéal Feirste go Luimneach, tá siad achan áit agus sílim gur rud thar a bheith dearfach agus maith iad na pop-up Gaeltachtaí chomh maith. Ba mhaith liom a rá ó thaobh an méid a bhí Páidí a rá maidir leis an srian atá ar Foras na Gaeilge ó thuaidh. Actually, aontaím leis agus tuigim cad atá sé a rá. B'fhéidir an srian is mó, nó beirt de na sriantaí is mó atá curtha ar an Fhoras ó thuaidh ná go bhfaigheann siad i bhfad níos lú airgid ná mar a fhaigheann siad ó dheas. Agus, dar ndóigh, an srian is mó atá orainn ar fad sna Sé Chontae ná nach bhfuil reachtaíocht fiúntach aonarach. i bhfoirm Acht na Gaeilge againn agus níl sin curtha i bhfeidhm agus ba mhaith liom mo mholadh a thabhairt don Rialtas, a Aire, ó thaobh seasamh s'acusan maidir leis an Acht. Aontaíonn siad, agus tá sé ráite acu cheana féin, gur ceart go mbeadh Acht féinseasmhach atá bunaithe ar chearta curtha i bhfeidhm ó thuaidh agus bheadh sé úsáideach dá dtiocfadh linn sin a chluinstin uait arís inniu. A Aire, is gá go gcuirfear an Rialtas Acht na dTeangacha Oifigiúla i bhfeidhm ionas go mbeadh an Stát in ann freastal ar dualgais muintir na Gaeltachta agus lucht labhartha na Gaeilge chomh maith. Is gá go mbunófar Cultúrlann i mBaile Átha Cliath. Creidim go bhfuil sé dochreidte nach bhfuil ceann againn cheana féin atá áit le freastalú ar lucht labhartha na Gaeilge inár bpríomhchathair. Ghlac mé sean chomhchoiste s'agat, Comhchoiste Comhaonta, bímse i gcónaí ag streachailt le seo, Comhchoiste Chomhaontú Aoine an Chéasta ar cuairt thart ar Cheathrú Gaeltachta Bhéal Feirste ar na mallaibh agus baineadh geit as roinnt mhaith acu. Chuir sé iontas orthu an Ghaeilge a fheiceáil chomh beo bríomhar i gcomhthéacs uirbeach i gcroílár iarthar Bhéal Feirste. Tionscadal a bhfuil tacaíocht acu ón Chomhairle Cathrach Bhéal Feirste Chomh maith, ar na mallaibh, scríobh mé chugat, a Aire, chun cuireadh a thabhairt duit teacht ar cuairt tú féin le amharc ar an Cheathrú Gaeltachta agus b'fhéidir cúpla ceacht a fhoghlaim agus an dea-chleachtas a fheiceáil curtha i bhfeidhm ansin idir na grúpaí pobail, na grúpaí cultúrtha, na grúpaí spóirt, na gnóanna príobháideacha, na tionscadail ghnó atá uilig ag titim amach ins an Cheathrú Gaeltachta. So. Tabharfaim an cuireadh sin duit arís, a Aire, le go mbead tú linn. Bhí mana ag na ceannródaithe, na seanfhondúirí, Gaeltacht Bóthar Seoighe i mBéal Feirste, a cuireadh ar bun go mall sna 1950idí agus go luath sna 60idí, agus ba é an mana a bhí acu ná 'Ná habair é, déan é'. Agus sin an moladh a dtugfad do daoine san Oireachtas ó thaobh na Gaeilge agus ó thaobh labhairt an Ghaeilge agus dar ndóighe an moladh a thabhairt don Aire agus don Rialtas maidir le an Ghaeilge. Ná habair é, déan é. Go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat, a Sheanaid.